chimenechi cha pa 16 September 2025 chonchoto tsiku lero chipani cha MCP nachosiyirisatu misonkhano imeneyi yokapa anthu timakambatu kuti chipani cha MCP chili manifesto yake tu omwe chidakhazikitsatu kuti anthu akhale kutsatira manifesto amene kuyambira 2025 mpaka na 2030 chonchotu zina ndikulimbikitsa kuti dziko muno muzikhala chakudya chokwanira ulamuliro wabwino ndi zinthu zosiyanasiyana zimene akulimbikitsa makamakatu mbali imene ya kuti dziko muzikhala chakudya chokwanira malija ya mega farms komanso nkhani ya ulimi wa nthirira kuti anthu azidziwa kuti yayi osangodalira ulimi wokha wa mvula komanso tu kudaliranso ndithu ulimi uja wa nthirira chifukwa pali ntchito zosiyanasiyana za ulimi umene wa nthirira zomwe zikupeza ndalama kuchokera ku bungwe ya NIF. Anthu osiyanasiyana mdziko muno maboma osiyanasiyana akupeza ndalama zimenezi kuchokera ku bungwe la NIF kuti apeze thandizo limeneyi kuti athe kulimatu pogwiritsa ntchito ulimi umenewu wa nthirira. Nge pano president afika pano pa Chimutu headquarters likulu la mfumu Chimutu pamene ndithu ayankhulanso kuphimbira anthu lomwe lasonkhana pano pa Chimutu headquarters. Chonchoto president ayi yimika manja mwamba nawonso anthu chimodzimodzi akulandira president pano pa likulu la mfumu Chimutu. President kulunjika galimoto ya mpanda yomwe ili pano president komanso mayi wa dziko lino madamu Monica Chakwera kufika ndithu kukwera pa galimoto imene ya mpanda nawonso president monga mmene mukuona chithunzimo kudzayimika manja mwamba wabayibisatu anthu amene ali pano kuti ndafika ine ndepa ndikupeka ndithu m'manja mwa amene wa Adeus Gumba omwenso ndi mkulu ona zokonza misonkhano mchipani cha MCP. Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, watu ndani tose tidzarani mwezi omawa ndikati Chakwera paja mukudziwa tindirani imeti mnyamata timati mumba ndikati Chakwera muziti mumba aliyese dzanja mmwamba Chakwera Chakwera Chakwera. Zikomo kwambiri bwana president, imvani kulandiridwa pano pa Chimutu headquarters kuno ku Lilongwe Chivamba. Lisanayambe zonse mundilole kuti amfumu agogo achimutu akulandireni pano pa Chivamba headquarters bwana. Zikomo kwambiri gogo Chimutu mosamala nthawi maulemu akhale m'malo mwake. Pepani Your Excellency apo tilumbako pang'ono aliyese dzanja mwamba kuno ku Chimutu headquarters ndiye kulikulu kwa chipani cha Congress tichire kwacha kwa mbavu kwacha Dr. Chakwera bwana komanso amayi wathu okondedwa amayi afuko mayi Monica Chakwera takulandirani pano pa Chimutu headquarters. Ulemu wanu a regional chair Bambo Chilondola mayi Wende Nalumo komanso akuluakulu nonse aku region. Your Excellency pano silitengapo nthawi kwambiri koma anthu afuna amve mawu anu ndi constituency imodzi yomwe icha imene atamva kuti kuli masankho analembetsa mwaunyinji. Constituency ino idalembetsa over 55,000 ndikomwe kucha kwa mwana wanu Winston Kamapanjira. Ndidabwera myezi iwiri yapitayo bwana pa agriculture apo mafumu adanena mukatitanira Chakwera ati aone lero mlandu wanga watha bwana. Mwafika kuti anthu akuoneni komanso mwapatse moni wanthu koma mtsana kupatseni kuti muyankhule nimafuna ndakumbutsa anthu awo kuti ntchito yopambana imene mudagwira ija singathe malere nkofunika kukamalizitsa pa 16 September vote akatsekula nthawi ya 6 koloko mawa ndipo akatseka nthawi ya 4 koloko madzulo. Malingana ndi nyengo tilili ino 4 koloko idzuwa limakhala lidakali mmwamba ndi ena mudzikata ndipitabe dzuwa lidakalipo mukapeza kuti chitseko chatseka akuti simvota. Ndiye kuti ntchito yonse imene munachita yomkonda Chakwera ija ikathera m'madzi
ndimati ndikupempeni nonse kuno kuchiwamba kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party pamene mukavotera chakwera mukavoterenso mwana wanu Winston Kamapanjira komanso kansala wa chipani cha Malawi Congress Party. Bwana President, Winston akupatseni moni wodula kusiyana nkuja malingana ndi nthawi yako Winston. Kwacha bwana ati ndisachedwe pano ndiye ndi secretary general kuchipaniku ndiye akakuza kuti usachedwe bwana ine ndimvere wanthu inu ukachitulutsa kwa muchimbire m'manja ati bwana wabwera kuno mafumu gogo chimutu akhanso mafumu onse kuno kuchiwamba tidagwirizana padzana kuti aliyense akalembetsa cha vote bwana ntchito tidagwira ife pachingelezi pali mawu kuti one is good turn deserves another mchingelezi right chichewa kachipande kathelere kakoma nkuyenderana bwana msewu bwana u tele ntimene tufuna ife timadziwa bwana kumene mwachoka kunali mavuto ambiri timadziwa mbanja nanenaso kuja njala ikhalepo muzipandana koma wano mabado bwana ife timadziwa koma ulendo uno bwana mukatengaso inuyo mupitilira bwana tikozereni msewu nkuzeni bwana msewu ukachoka pakamphata umadutsa apa ukafika pasapesa bwana ineyo ndi usakasaka kuti nkhale mupi ndawauza nthawi kuti mkavotera ine uvotera uchakwera msewu tidzayika muja mwachitira mtauni muja bwana chitaniso kuno kumudzi komanso bwana munthu pa nyumba ukamapanda uwaveko kazi wena okhoza kugwandira njuga bwana kasalu kachipani kazibwerako tipatseni bwana wanthu nomwewa bwana tikuyamikeni nyumba za polisi tiuchite Minister of Lands adandikumbukira ndithu mwajaje sotafuna nyumba teni nzambiri mujanenera muja bwana kuno kuchiwamba njala ilipo bwana kuno njala yokhayi ili tsono yantenga chigaja angakhale kumvera bwana mkapita kumene kwakakuzaniso kuli njala komanso mujanenera onifi waja kunonso ochita chimodzimodzi oyamba ogwira buleki gali moto ukachita insurance nkuchita ngozi amambo ndo insurance ubwera onifi sobwera umene achita insurance koma iwo ajo afuna utolere kodoma tolera kunjala bwana nkupempheni omene aja oyamba ochita buleki tiyambe ife tavota tili ntchito bwana ukachitulutsa uchimbire manja inuyo bwana mwacho useti house ubwera kuno inuyo bwana ngowina kale kuno sente ababala ng'ombe 2974 pamtunda pa chiwamba community center 1332 tikombetseso sezi bwana inu muyi bwana mupitilira ndithokoze mafumu ali pano wena uli pa msowahala yapo msowahala tidatenga ndithu bwana mkamapitilira kunoko ndili ndi mafumu 2313 omene uli pa msowahala 278 tiyamike ndithu mnatipatsa onduna local government onatiganizira koma mkabweraso tionjezere chifukwa uyamagwira ntchito bwino ndi amene authothola kolendewera mafumu akhalepo bwana kuno TA kulibe TA idamwalira kale ineyo nsadakhale mubi nkupempheni bwana ndi mmene nukozera pa CDF ija mdanipatsa ija wankanganabe umampirebe ku koti kuno chitu kuko kuti chiyende chifunika fumu yang'anire mafumu ine niyang'anire kuderako kukoti opita kuja zuka nsangalatso kubanji koma wanthu osewawa odandaula bwana lowelelanipo mwawayitano ome okubanja ololelane chuvuta sololelana mtunda umene uchoka watalika nkhondo yawe saka mavoti kufunika TA azikhala patsogolo bwana ndisantu ulankhula kwakoma bwana ine ulamba wanga wathera pano odadula delali malilanga athera pa nkhupa apapa upita uko ndi ku Lilongwe East kumeneko mupita sokona chiola koma TA chimutu moti kumene mkopezo chimwene wango chingoma mkona gula zingiza na ndodo ngwada mwe limodzi bwana ziwa makwambiri
Your Excellency, mulini mwana kuno koma mbambande. Moti zikamabwera zina zamadzeradzera kumati mkavotere izozo kanani. Mwana uyo ku parliament amalirira dera lino. Mwana uyu parliament amaganiza za dera lino. Komanso pachichewa pali mawu mphanje sobwereza. Mwana uyu apitirize zimene autani kodi auchita. Pamene achakwera akupitiriza Winston iso atani kodi apitirize. Ndemu madutsa wena muno mati koma ine. Ozanga kodi munthu akamati MP opuma size nkumati opuma amene. Olo retirement yo amakhala chonchi size yake. Mwana wazelu, mwana okhulupirika akakhala fedeleza amakatuta yekha. Amabweretsa kuno yekha cholinga anthu akuno atani kodi athandizike. Ifenso kuchipani bwana mwana uyu sitingamtaye. Ndipo uyo amati nubwera mudzina la chipani nikane pamaso pa Chakwera. Kuno mwana wa chipani ni Winston Kamapanjira. China bwana niwakumbutsa anthu awa nyani samulekera munda. Inu mudalembetsa bwino kwambiri 55,000. Musamve kuwawa pokavota kavoteni. Komanso musamvere chisoni DPP. Chifukwa ngati dziko lidazunzika osati kuno kokha koma chifukwa cha ulamuliro wa chipani cha DPP. Anzathu achaubino kuphedwa, kupanga misewu yosalimba, njala osamatipatsa mayankho. Zonsezi Achakwera nyumba ndi zaumangazi. CDF bwana, you are the only president amene mudakweza CDF chaka nchaka kuchoka pa 29 million kufika pa 220 million. Pano CDF ija mwaika pa 500 million. Zitukuko zing'ono zizichitika ni wanthu akuno. Your Excellency, nsataye nthawi nkuyankhula ndikupempheni kuti mwapatse moni anthu akwanu kuno kuchiwamba kuno nkwanu ndipo timakukondani. Your Excellency, zikomo kwambiri bwana. Kwacha mafumu muli pano nkhani vanena ake mapanjira ija niyoona. Ife timakhulupirira mtendere, timakhulupirira kukhala pansi nkukambirana, ndipo ngakhale makhoti adayikidwa mamalamulo a dziko lino. Koma malamulo akulu wa dziko lino article 13 imayika kufunikira kokambirana zinthu msanapite ku court. Chifukwa ku court amanguti uyu wolakwa ndiye kuti nonse muluza. Koma tikagwirizana pa banja lathu lero tikadakhala ndi fumu tiye akutilandira pano. Ndiye ndikupatseni ulemu mwapadera, akuluakulu achipani mwapadera, akaimapanjira mwapadera, ndipo mnyamatayu koma chichewa ndi amadziulankhula. Chichewa china chili uko. Ndiye nimafuna kuti mudziwe kuti candidate wathu constituency ino dzana ntabwera kupemphani kudandaulirani kuti abale wanga dzimbu sinchito limalanda, ndipo tisanyanyale kuti msewu ofunika ngati uno sudalimidwe. Pano mabwinja mmaona awa sana konzeke ngakhale kuti njanja yayamba tsopano kuyenda. Izizi mungotsimikiza mtima kuti zimene sizinachitike zichitika, chifukwa mkalowa mtaunimu muona kuti chituko tuyala ife mchituko chokhalitsa osati chongochita moyesezera yayi. Tereko kuno tilibe mpata wakuti zinthu tichite mongoyesezera tifuna zikhale zolimba. Ndiye popeza tayala maziko amenewa kuti misewu ikuluikulu ikonzedwe komanso izikonzedwa molimba. Tsopano ulendo uno tichite misewu ing'onoyi kuti nayonso ikonzedwe koma izikhalanso yolimba. Nchifukwa chake tunkanena kuti pa September 16 pasikalekale mwezi omwewo
tiyeni tikavotere Chakwera sichinayi nchifukwa chakuti zimene tayambazi ngakhale tangolapa chabe ndiye kuti zipitirire wena abwera nkuzibwezeretsanso kumbuyo osabwezereza madzi kumkobwe yayi tiyeni tipite chitsogolo tumvana kodi ndipo kuno kumudzi tifuna kuti zinthu zikhale zokuthandizani kuno nthakayi imafunika mvula kugwa mokhulupirika ndipo fetereza ngakhale wina adabwera koma chifukwa chakuti mvula sidagwe mokhulupirika njalayi chifukwa chake yawanda paliponse koma mudziwe ichi kuti ife mtima wathu ngofuna tikutumikireni pa zosowekazo nchifukwa chake zinanso ndi zina sitinathe kuchita panopa tikukambira nabe mtukula pa khomo ayambenso nkupitiriza achulutse nambala yake chifukwa panali zina zimene zinayimitsa pakatipa koma lero akukonza zimenezi komanso kuti chakudya chikapezeka chibwere ndithu chisalephere kumabwera kuno chifukwa anthu mufunika kuti muzikhala ndi mphamvu komanso ndifuna ndikutsimikizireni masomphenya amene tinawowa ngakuti kuno kwathu tikachitukhala nzikhwaya zathu zolenga tokha wena amene amafuna kuti azingolamulira chumachi kuti chikhale m'manja mwawo pamene wena wonse aluzuzika sizitheka chifukwa taawona mmene machidwe amachitira ndipo lero alusowa mndowero malingwere chifukwa tudziwa kuti apo ndi apo tutseka kuti zinthu zikomera Malawi tumvana kodi ngachichewa kupitani ngati mudziwa ndithu tufuna kuti azimayi ndi achinyamata mulandire ngongole zake zakuti zizikhala zomvera nifija isanduka banki yapaderadera yokhala ndondomeko yake kuti akakubwerekani ndalama monga timachitiranso ku banki zikhale zinthu zomveka zakuti ngakhale pakhala mavuto monga akuonekerani waja mumakhalanso pansi nkukambirana kuti izi tichite bwanji lischedule boma linotu vuto lina limene takhala nalo lakuti tikubweza ngongole ngati boma limene wena adakongola ndalama zake sizidadziwike zimene zidachita koma popeza ni boma tikubwezabe ngongole ija koma timakamba nawo kuti zinthu zutivuta kwathu kuno tiyeni tigwirizane maperekedwe a ngongoleyi tikambenanenso chimodzimodzi inu anifi mumayeneranso kumvera pokhala pansi ndi anthu amene ali m'madandaulo oti ngomveka zikatero ndiye kuti anthu tuyendera limodzi kuti tikankhane tifike pena koma tipereka ngongole kwa anthu 1 million ngwapatsa 1 million kuti aliyenseyo achoke ka business kananamako kakhale nthu komveka bwino komanso 10-10 challenge njakuti anthu 10,000 apatsidwe 10 million kuti business yokulirapoyo ikhale yokula kwambiri anthu achite bwino wananso akabadwa tifuna azipatsidwa ndalama osati iwowo pamanja ayi koma wasungira account tsogolo account 500,000 kuyika mu account yakuti pomaliza zaka 18 anthu aja kapena pofika zaka 18 ndiye kuti achinyamata wonse akhala anthu achuma chochuluka chifukwa ndalama zija zizichulukitsidwa sizikulanda udindo kwa inu makolo kuti musamalire vana wanu muwaphunzitse koma kuti akakwana zaka 18 monga pamalamulo a dziko lathu kuti pamenepo munthu wakula tere kuzokwatitsa anazi musiye ana asakwatiwe ali ang'onoang'ono koma kuti apite pa sukulu CDSS ija yumalizika yapa azipita ndithu ma primary school onsewa azipita ndithu ife tufuna kuti dziko lino likhale dziko lakuti umphawi utathana nawo chonse tuchita bwanji zimenezi chifukwa chakuti kuli miyala ya migodi ya mtengo wake imene yapezeka ku Malawi kwathu kuno kokha ku maiko ena kulibe kuchuluka kwake kotere ndalama zimenezo zimene zitipangitse kuti tsopano tikhale ni chuma chothamangitsira chitukuko chathu kuti chipite patsogolo mwa msanga tere kuchitetezo tiperekabe kwa anthu amene afunika chitetezo chapadera monga chalubino tuwamangira nyumba ngati kwina sinafike tidziwitseni inu MP amene mubwere ndithu akansala mubwera ndithu kuti pali chokayikitsanso ngati
ndani aukayika kalima njira ayima bani awinaso bani ife rufuna kuti tithandizane nanu nonse mavuto azikhala mavuto wakuti osakana kuti pulibe vuto ayi koma kuti vuto ili tithana nalo tayamba kale kuthana nalo njira yake yakuti zimene ife tili kulengeza kuti ife zimene tayambazi zisalekere pa njira wena sapitiriza angofuna kuti zithere pomwepa koma inu ndi ine tapangana kuti tifuna chituko chimenechi chipite patsogolo ndino angati mukavotera Chakwera apo ananga nkhope iyi nkusowa ngati tambala wakuda nkusowa ngati ndiye kuti MP wathu mkansala wathu tiye tikavotere chifukwa tifuna kuti chituko chathu chipite patsogolo ndipo chipite patsogolo mothamanga ambuye akudalitseni nonse zikomo kwa basi kuno kuchiwamba headquarters yatiye chimutu zikomo. President wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera kumaliza kulankhula pano pa chimutu headquarters kwa mfumu chimutu mboma la Lilongwe pomwe kuchita misonkhano yoyimayima mboma limeneli la Lilongwe. Mmene President alankhula kwa anthu amene asonkhana pano pa chimutu headquarters akhala kulunjika tsopano pa Nachola Trading Center komwenso akhala kulankhulaso ndi anthu amenenso asonkhanaso kumeneko kwapatsa uthenga ndithu oti akavotera chipani cha MCP aphungu a president iwo komanso tu makhansala choncho tikhale limodzi pa MBC TV komanso pa MBC Radio 1 mwe ndine Mayeso Chikhadzula. The D-Day. 18th April 2024. Agenda.